Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponitha Vothat langso APDCL control room along pen current kipi ahok he ong ajok rat atum thorpak pen ajo phirlo alom apor dampak pen complaint kipi dam Nijang Karbi Anglong Vothat langso town area along amat current kipi ahok kawi pin pen ajok rat atum thorpak pen Vothat langso APDCL control room along am dam pen ajo phirlo rat atum chingrum pen complaint kipi dam Lasonsi Vothat langso area along arni sitami current kaike amata kedo ahok kawi pin pusi rat atumpen lamthe chethanpon Lasonsi non malom sitami dakpen current kipi ahok kawi pin rat atum kedo ke thak pen chenglok osumar atum loke charli apor sitami current avi lapen chojor cholang atum sitami mate kulat kedo atum sitami kanahok dokok titi pusi lamthe chepaklangpon Lasonsi rat atumpen labangso office along officer atuma phan sitami kedo ahok avi pin kuta lamthe paklang Lasinon, Eprang pen ke mesen pen current kedo verji aphansi joining report. Lapenon dak kedo bom officer atom jongsi dak kedo aning hanghe pulote akaprek setami larsi dak kedo pameji aphan joining ri pedopon. Power issue power jeneka service pabo lage teneka ami দিব পৰা নাই হয় কেদিনতো অলপ প্ৰবলেম হৈ আছিল কিন্তু আজি বিহে কেদিনতো প্ৰবলেম হৈছে ইটো মানে আপোনাৰ ব্ৰেকাৰ আৰু সিটি আমি ইনষ্টল কৰি আছো মানে ইটো প্ৰায় এক মাহ মান আগৰ একটা ট্ৰান্সফৰ্মাৰ বেয়া হৈছিল ইটো ঢেৰকনিৰ কাৰণে মানে এইটো ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো একো প্ৰটেকশ্যন আছিল মানে আগৰ যেতিয়া মই আহিছিলোঁ তেতিয়াৰ পৰা চিষ্টেমটো এনেকুৱা আছিল প্ৰটেকশ্যন আছিলে ভাই ইমান বছৰৰ পৰা চলি আহিছে কিন্তু প্ৰটেকশ্যন নাথাকিলে মানে যোনটো এতিয়া নতুন হৈ আছে আজি যদি ঢেৰকনি দিয়ে প্ৰটেকশ্যন যদি একো নাই সেইটো ডাইৰেক্ট আকৌ ট্ৰান্সফৰ্মাৰ হৈছে ট্ৰান্সফৰ্মাৰ বেয়া হ'ব তে বস্তুটো তেনেকুৱাই মানে এইটো ব্ৰেকাৰ আৰু চিটি আৰু LA মানে এইকেইটা লাগে মানে ট্ৰান্সফৰ্মাৰ এটা প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে যাতে LA বেয়া হওক বা চিটি বেয়া হওক বা ব্ৰেকাৰ বেয়া হওক ট্ৰান্সফৰ্মাৰটো বাচি সেইটো ইনষ্টল কৰিব যাওঁতে মানে সময়টো লগা এতিয়া সেইটো বিশেষকৈ মানে ইয়াৰ পৰা আমি চাব ল'বলগীয়া হৈছে সেইটো হৈ মানে 100 এতিয়া ব্লেকআউট হৈছে আমাৰ সেইটো কাৰণে মানে কি হয় মোটামুটি কামটো এতিয়া শেষ হ'ব মানে সময় আহি গৈছে হয়তো 1 ঘণ্টাৰ ভিতৰত পাৱাৰটো আমি কিবা কৰি দিব পাৰিম James Togbiator Kadom Kramsapi Artaninkan Frokep Kisodet Ajok Kiso Kachilangjia Phan Kerap Kachohang Nijang Karbi Anglong Ronghang constituency ke parlo board hoivel son Kramsa arong amikar James Togbiator Kiso Kachilangjia Phan Kerap Kachohang Kadom Kramsapi Kiso Kedam Tang Pre Achikloni Phaipli Ajo men pressure Akiso Kachipur pen Ajo Aphutar lok along Avi le rok lo pusi report along Klangponlo Lapen Pre Achikloni Phaipli arni pen ke Choki Jun Sidami Jon Epin lo Labang so jok non abangke Ava madung along Kensar Akiso Asonsi Cheplang detlo Asopo atum pen Kiso Kachilangji aphan long le philang Chainong Chejor pen Hojai Guwahati Dimapur along anta Kiso Kachilangdam ponlo Sitami alang litum tangka kadure ajok Jewan Detlo lapen sitami kiso abangki kimiji angring ke avi pinlo nona bangki mithang ahem along bikoksi chilang prongchotlo non James Togbi kisung parpik an pinlo kachuning ripon local MAC Long Bison Bay MP Horen Singh Bay Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang atumaphan nangra vek thapusi kachuning ripon lapen Karbi Anglong arat atum sitami lason kisung parpik apor ahut sikai sivet sitami nangcherap dun vek thapusi James Togbi pen choning ripon Kerap ke pajer dun nang jila ke account holder name Esther BP account number 349973062226 IFSC SBIN 0004873 Sorke po tarik Agos tarik 3 arni ajo si polo amase presar cheuthilo kraklo polo dongka chepon lo ola dake un elo pu dongka pen ha ke ha kham hospital pu hujai la dak chepon lo ola ke un elo dake un elo stroke mane putar lok long sia vi ke phodam lo dak joma ulo pulo non amat ha Guwahati chepon lo pu sonsi nang pulo Guwahati chepon lo hada Guwahati irui do dam lo long chainong che yor lo la pen ke ason ka prek ke wedelo long le ter so do long le che yor lo long le che yor det pen an ge hada ta poisa dorde masi la pan ke do unedelo do unedelo amasi nangtom hem chepon noi hem chepon thunoi derso muchot ji lang pa me lon te ora pa me te derso ji pu masi hala so teng doctor tum nang pu ateng masi nel tum hem chewan lo la pen asat pi non ta do ke dolang seta ami anat thuta ami lumbong long amek kurugwang yo la so non na phi ke chepon ye phanel tum ke chelang ye phan ke thanga khoros ta awedelo la si council kachari
CM sar atum neli ning ke neli kamat hadam ke CM sar atum la solam chuning rilon te CM sar atum nang rabji u son sining ke the dam ke do non ason ka prek thang ta nil tum che padoy yi ason avedalo Nijang Karbi Anglong ahabar aju ingnam aingnar sok katiki tang aju kapana hok tekan. Nijang Karbi Anglong Kheroni lapen Hawaipur Borhori aju non malom habit ingnar atum todam paksi sai katiki adat atum asok amukha kapana hokpon laso along ingnam raikum sai khiatum adimaklong kepali dunde pen penang anka siksa kidupondolo pusi rat atum pen kaningri hangju lasila puson Nijang Karbi Anglong ahabar aju ingnam aingnar atum kapat siksa ajoini pen kiduk det arat atum ki kana hok pen ajo kistong pensi donang bongdu pusi pherang kya thengno nangche thandun Haurakhat Subdivision Press Club Ingdeng Hini Executive Meeting ke padupon. Prenifai krege thom arni ada por phai kep apor pen Dokmoka Forest IB along Haurakhat Subdivision Press Club Ingdeng Hini Executive Meeting ke padupon. Labangso Haurakhat Subdivision Press Club ahin pen Ingdeng Hini Executive Meeting ke padupon along Mai Kachari pon meipu James Milik lapen aluhi kapachin pon Jersong Tera lapen. Labangso Executive Meeting ke padupon along Haurakhat Subdivision Press Club along member ke do an chetong dunsi in samjin pen Mai pachun pondu. Lapen pini bangso Haurakhat Subdivision Press Club along Pherangki klembang phu aki misitami bangpho chepa ogdundu amen boron terang ronjon terang rupon rongphar rensing kiling lapen Rajesh Musahari atum chepa ogdun bangso Haurakhat Subdivision Press Club along meipu James Killing pen kepachini ponki Pherangki atum laki aja kong thedum klasi pirthe alongki Pherangki atumta isi kido ketha kecho kijun lam kachingki kache than abang kachere abangki akenang sot puta than pachini pon Executive Committee nilitum cetong pen mei padulong lo labang so mei kapado alam theke nilitum pini la pucot kali bonta nilitum ongdung anan kan kithir thip dia phan pini arsigit pen nilitum chingwai cheparai pon lo la pen ke labang so press club ku lo so keng kam kachior pen si nilitum kithir yema labang so pethak nilitum chingwai pon pamelo la si nilitum pini ateng pen puloten nilitum anutinta hang alam hililepin pen nilitum neng aklong isipat kan si nilitum dora pet lo la si nilihin pen ke la si niyep All Dwarbagori APH Chelsea meipu Mondor Singh inti pen Pherangkia mai kanghipon Kedamtang KSA ro thomatum kipu kursing timung aphange kenep kang hukali pusi lamklar chipi pondo lasi lake chokche alamthe KSA atum jongsi kenep dambor I kali pulote anarlosi dampen chingki chingwai dampu nonke short Indian film along gunda atum asonsi dampak pensi sandam thorla penke Karbi Anglong adat atumta thek pronglo tangte ko pusi kenep dambor I kali pu kipu haima lapen ke KSA lake khe amoy arbung pusi rat atum ke hoklo lapen ning Thelo sitami pini anke KSA rothom asong atum ke Karbi Anglong gunda asonsi theklong rong lasi nelitum APH Chelsea song pen kipudun lasong ke jok chepu kipu ahok alam kalima mate kalang make rat atum ta chinilo lasi rat atum inside non pusi Pherangkia thengno ningjepon Dwarbagori pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News Prasmit Tuan Kelalo, dia tu perang si bangke Karbilo cale akong pani tu perang baduk KSA pantetami ni tu paru damla kudam labe ni tu ni modal labe sitame inglong ko KSA pen thomton no KSA pan bang si ni tu bayase met ku bang tu apen Karbianglong no KSA do na Karbianglong pen badet ba Karbianglong no keto KSA tu me ala haya tu pani di tu ini ye lase KSA pen political ke chepek pigla KSA tu bang ke quality se nahi ne tu bang ke quantity se nahi lase political long ke me king no mri to doji apen KSA long bang ke la dak ke tek tere ku ingwai et incha pen rung lap se udak ke dolo la so posela ni tu te me Karbian the pan ke kimatha batai pharu matha de telang ni tu ke Nada Karbi tum apan la so kam claim te meji ma hingno ji ma pu alang tum matha pame te la ayat kam ta claim nai pusi ni tum epi se hin pentuning ri angla lo alang tum pula ki kinap dam kali pu kinan dam kali man la ke alang tum pu ke pena kola sainik school lo tame hoda arada tum thanga problem abi pusi tame hoda arada tum ma se ye hoda ke nitum rong bang ke long de pitek te hoda allah ma puthar lo isi bang ke pen isi bang ke lang tum kinap na kali se kopi pote ajo por enam rong pen kopi se force by force le lang li pantisan pon la bang na pelang tu chithonam pamena ji kopi pote tu war dengan ukong alang itu nyok ke mesen
जे आणि इंचे रे पोचा हेमंत थोनन पमिना सेता मिला कला नि तुम के चिफेरे लोनी कला तुम के हेमंत थोनन तुझे दे लाके आउट कली दे लो पोचिनी तुम के जोड़